Horas jala selamat pasca madihita saluhutna. Manang di dia pe damang do dainang tangyang nami toktong mahita di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masiranggongan badat tape pada udao toditama masih gonggoman. Adorak so tatangihon hata ni Tuhatta di mingguta sadarion minggu pasca na parjulo jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhattai. Amin. Hata ni Tuhatta di pesta Paskah di bagasan sadarion ima na tersurat di buku Evangelium Markus bidu saplonom ayat sia rodi ayat 10 alu hujahama dihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songonom ma hata ni Tuhatta. Alai anggo Jesus naung mulak mangulu sugut di hari perjulu dung ari sabati di pataridaho do dirina jumulu tu si Maria Magdalena. Sianido di pabali na julu pitu si bulis. Jadilah homai pabuahos satu akka na madongani ibana na julu akka na marsak jala tumatangis. Alai dak porsia na sida naung mangulu jala naung diida si Maria ibana. Dungi di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida marrupahon rupa na asing. Dinalaho marhuta sada nasida. Jadi doho manasida ro mamarita hos satu akadongan nai. Alai nang nasida dang dihaporsiai. Dungi muse uju hudul nasida mangan. Di pataridahon madirina tu nasapulu sadai. Dipicang ma ganggu doho jogal ni roha nasida. Ala soporsia nasida diakka naung marnida ibana. Naung hehe sian namate. Jadi nina mamado nasida. Lau mahamu tu liat portibion. Jamita ho kamuma berita na ulii tunasa natinopa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaun. Alai na soporsia i hona uhum do. Jala omma tadda akana mangihut tu na porsea. Pabalion na sida do akasibulis marhite-hite guarhu dohot makatahon hatana ibaru. Joputan na sida do akauluk. Jala nang diinum rasun hamatean dang pola mahua na sida. Apehonon na sida ma tanganna tu akana marsahit gabe maluma hi lalaonna. Ima hatani Tuhatta. Di hamua kadongan saha porseaon di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Ra dakpat dohan manang hatana asing be di sipariota hata visi dohot misi. Ahado visi. Ahado muse misi. Kajujuk dididok anggo visi misita ima. Dengan semangat rupa ni madok. Anggo visi misita ima. Baru dipabua ma visina, dipabua ma muse misina. Hamua kadongan visi ima tujuan. Naing gabe aha manang songo dia mahita. Ima visi. Sedangkan misi ima tindakan untuk mencapai tujuan. Siulaon lahu madungdung na taparsita nakining. Alanima misi tidak boleh bertentangan dengan visi. Tindakan harus sejalan dengan tujuan. Jalara dakpajuluhi bamadok hiraganup organisasi, partai dohot akal lembaga-lembaga na asing adong do visi misina. Jadi molo
tabuka ade air tena aka aturan nasida pasti dua dong di visi misi. Ahadu tujuan nasida. Jelas songo dia nasida laho madungdung. Tujuan nanidok nai. Molohita songo dia. Dia do visi. Dia do misita. Ahadu visimu. Ahadu misita. Molorang di boto mula majo musim berguru malua te. Mangihutod Jesus di jamita duluki visita ima gabisira dohot panodang menjadi garam dan terang dunia. Sangat konkret. Jadi molo di suku kita ahadu visim songon hala Kriste koin. Gabisira, gabe panodang menjadi garam dan terang dunia. Jadi budi tajahay no di Matius 5:10 dohot ayat 10 pati. Molo huriat taha KBP visi misina ima gabe pasu-pasu tu portibion menjadi berkat bagi dunia. Buidui taida diaturan peraturan HKBP. Tentu asing nii secara pribadi adong dope ramuse visi misi tate. Mangihuton edde di kamar 10 tulu nanya dehon ni sije merpaung molo sije merpaung pisina ima gabejol mana denggan gabejol mana denggan maaw inday bana misina badang ulaw na ben na si songoni manang na dia si songoni ibana mababote manak ko baby illegal logging manak ko suban dohotak ka na asing. Molohamu, molohita, ahamu se visita. Unak salahita kamang dohot tamu inang gudang do jolma lau swadong visina na manguluon. Buhadolay ninadongan na manukunibana. Aha malus na. Tolema asal mamangulu. Bayako kita ma asal mamangulu. Ay buhadoin na. Inadongan na ito ibana. Ito ma asal mamangulu. Moloholan asal mangulu do. Dos do'y doho kadong. Holad di solopot tutanoy tubu do'y. Di riok kosongoni tubu do'y. Alay holat tubu. Tangadok perbuena. Jala molo marperbue pe. Baperbuena marpekpeng. Dus maperbuenay dohot bonani gadongi. Alay yang guna butul-butul lo ibana disuan tubu denggan batut tu di perbue honido perbue na balga na godang dohot na tabo. Jadi adong dojol masongoni na piting mangulu mula-mula pesongoni emena masak digagat ursa ina masa bayi diula lau jolma mangula ibana lau jolma mersuban ibana lau dongan na tutobak ba lau ibana tutobak songoni do holan na payhut-hut maila ibana mamereng dongan hamu kadongan mangihut turpuk sadarion visita ima mamaritahon naung hehe Jesusi. Mewartakan, memberitakan bahwa Kristus sudah bangkit. Mamaritahon berita nauli tunasa na tinopa. Ido visita mangihuton trupuk sadarion di pesta Paskau. Atik pe dangapala adok taja hadisi hata visi misi. Alai ido visita mamaritahon naung hehe Jesusi. Di pabua tu si Maria dungi muse tu sisian na dua halaki. Baru tu kasisian na asing.
Mamaritahon berita nauli tunasan na tinoppa. Holani dinanaing patulus VCI daksay mulus sudi misita. Adong do hambatan, adong do halangan, adong do rintangan. Jala asata boto akamang dohot tamuy ng rintangan na perjulu dada siya duru. Dada siya jolman na di luaran. Justru siya dirita do, siya dirina do. Dia marintangan na siya diritay. Taida majumuse di ayat 14. Didok disi dipicang maganggu dohot jogal ni rohana sida. Ketidakpercayaan dan kedegilan hati. Hujaha selengkap na di ayat 14. Dungi muse ujuhudul na sidamangan di patarida homadirina tu na 10 sadai. Edang disi besi Judas. Dipicang maganggu doho jogal ni rohana sida ala soporsea na sida di akan naung marnida ibana naung hehe sian namate. Marintangan ganggu doho jogal ni roha. Ketidakpercayaan dan kedegilan hati. Bohama ibana mamerita ho berita nauli ibana peso porsea. Jalagang gudo rohana. Jugal na peso malin. Nga jugul muse. Jigil muse. Jeng muse. Jala juking muse. Dang 3G be alay 5G. HP sinyal saja baru sampai 4G. Anggo ibana nga 5G. Jogal, jugul, jigil, jeng, juking. Say bohado bahenon na pabali sibulis, ibana pe juk do sibulison. Usibulisad do ibana siyan sibulis. Jolma sibulison alayang go sibulis, dakya jolmaon. Alani adong do hea marberita. Jadi nga gabi menganggur ninak kasibulis nuay. Jala halaki pengabikong ay nga usibulisad jolma siyan nasida. Hape nasida suboy jolmao. Eda nga dong bin naulaw nasida. Ito ho manang nasotohoy selidi kaya muma. Bohama bahenon na majoput ulok, mamereng ulok pengamabiyar. Jala rohana pijuk do manguluhi. Manginum rasun hamatea muse abagui. Haru manginumaik ngali nga ditutup igung na. Hiado taida jolma songoni minumaik ditutup igung na. Naing manginum rasun hamatean. Naing pamalum na marsahit. Iba na pe so nasehat. Pikiran na pe so nasehat. Rohana pe so nasehat. Udo-udo na pe so nasehat. Bagaimana dia mau menyembuhkan orang sakit? Alania kamang dohot tamuinang. Hambatani di diri ni jolmaido. Di diri ni hitaudo. Nama jalo tugas na kiningani. Laho mamaritahon. Tabereng diturpuki. Nang akasisianipe. Jogal rohana. Dak porsia na sida. Jadi sahebat-hebat ni visita, molo sojumulo di bolokon akan na mga bati nakining, ima ganggu doho jogal ni rohai, tinggal di harotas dui, tinggal di anganangat dui sudi. Alani marhite haheheon ni Jesus siyan namate, manang di pesta Paskah sadarion, di pargugui hita, manaluhon ganggu doho jogal ni rohai. Paskah mabuan pos ni rohata madungdung na taparsitay. Dang boy tauba VCI alay misita na kininganido na naing perlu dibaharui.
jala huaso haheheon ni Jesus, ima na mengubah, ima na memperbaharui misi tai. Hata dituhat do madok, say na dong anakku do hamuga no pari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Matius 20 ayat 20. Di pargugo itu hatta mahita, patuluson visi. Amin. Moliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami be. Urupi hami patuluson sakap ni rohami di bagasan gulu nami. Naing berita honon nami haheheon mi, naing berita honon nami beritam nauli itu sadok portibion. Alani mangasahoko mahami mangulahoni. Padau siak kami akka ganggu ni roha, jogal ni roha, dohot akka na mga bati di bagasan ngulu nami. Asi maroham di hami marhiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.